plus de grands arbres. Dans la pénombre, on ne la trouverait plus. Il y a une ville, pas loin. Dans la pénombre, je peux l'entendre. I sometimes mix melancholy and depression. Je parfois mélange la mélancolie et la dépression. Je suis malade et j'étais amoureuse. She lights a cigarette. I'm sick and I was in love. Je n'étais plus revenue. She touches the trunk. L'architecture ne résout rien. L'architecture est une solution d'homme à des problèmes de femme. Cette nuit pour être confuse. Une nuit à me dire la vérité dans la pénombre. Nous avions des rêves. Les traces que j'ai laissées dans ta mémoire se sont effacées comme des traces de sneakers sur un sol lino. Juste avec un doigt et un peu de salive. Il y a une ville, juste derrière, pas loin, qui flotte. Dans la pénombre, quand on ferme les yeux, on peut l'entendre. Nous étions venus ici pour être loin, loin de la ville, pour être seuls, toi, nos rêves et moi. Depuis, la ville ronge déjà le pied des collines. Des voitures se crachent sur les freeways tout le temps. Parfois, dans la pénombre, depuis ici, on peut entendre le bruit du métal froissé porté par le vent par-dessus les collines. Avant, on n'entendait rien ici, que le bruit de la brise dans le grand arbre, son tronc grincé par grand vent, ou quand tu me faisais l'amour contre. Son écorce rêche, le fond de mon dos injurié, mes mains pleines de poids collantes et puis odorantes entre les draps, les traces noires de mes portées aujourd'hui. J'habite sous les ambres. Quand nous avons choisi le terrain, je ne sais pas si je suis comme ça, la surface. Je crois que je voulais une piscine. La surface. Mais ici, elles sont rarement claires. Plane, claire et plane. Je n'ai rien changé depuis que nous sommes arrivés. C'est toi. C'est toi. Il avait tout décidé, mais tu allais me faire croire que ce serait notre maison pour nous, la maison que tu aurais pensée pour nous. Je faisais semblant de te croire. Si ton mari savait ce qu'il voulait, il n'aurait pas besoin de moi. Si ton mari savait ce que tu voulais, tu n'aurais pas besoin de moi. Cette odeur de peinture à l'huile qui me montait dans le nez quand il me pressait contre le bois fraîchement peint. Tu ne voyais pas. Trop habitués l'un à l'autre, apprivoisés. Tu ne voyais pas. J'étais la femme sauvage que tu avais apprivoisée. Tu me gardais sans prendre garde, tu ne voyais pas comme je me jetais dans ses bras. Un temps, tu
faisais semblant de ne pas voir. Un temps, un cri, une larme, tu voulais me voir dans ses bras, glisser sur un linge mouillé, glisser et se frapper le crâne au fond de la piscine, sous les reflets, éclater mon visage au fond, avoir un autre visage. Juste un jour. Nous ne nous serrons pas la main, nous ne nous prenons pas en photo, nous jouons au miroir. Que reflète le miroir qui se regarde? Le reflet d'une image qu'ils auraient vue avant? Rien ?